Sudah istirahat dulu di season yang pertama ini karena ada yang lewat. Janji. di single-single lama, di single-single Master Dia mengisi single yang pertama di season. Video. Hah? Api rek video. Hah? Hidung. Aran 100? Lebih deh. Oh. Lima. Le channel no. Hah? Ra. Wih, saq minaq langsung tayang. Belum videoku jaq. Selalu nanti pasti dia kasih tahu saya. Apa itu? Kenapa ngekek-ngekek ke saya lagi? Mau beli minyak, minyak. Terus itu kan uang kamu megang. Itu pinjam motor Nana itu. Ya, dia beli. Bilang saya yang, ada yang menyuruh. Dia beli. Kembali informasi dulu kepada sudah bersedia negara. Nih, sini ada motor Scoopy. Sama dah Scoopy. Main alih makanya, main. Sekali lagi kepada semua posisi yang baik. Itu wong Jawa.